Dusome ijambo riri mu Bikorinto ba kabiri igice ca 13 umurongo wa 5 haravuga ngo bari mwebwe mwisuzuma mumenye yuko muhagaze mu kwizera ari mwebwe mwiraba mbega ntimwiyizi ntimuzi yuko Yesu Kristo ari muri mwebwe shiti kumbure murabahinyuwe ndarisubiramo yavuga ngo bari mwebwe mwisuzuma mumenye yuko muhagaze mu kwizera. Amina. Ngo bari mwebwe mwiraba mbega ntimwiyizi ntimuzi yuko Yesu Kristo ari muri mwebwe. Amen. Uyu munsi ndashaka ko dusangira kuri iki kintu novuga ngo bari mwebwe mwisuzuma. Mu Gifaransa aravuga ngo examinez-vous vous-même. Siko? Bari mwebwe mwisuzuma. Ndashaka gupresiza ngo kuri iri jambo dushaka kwiga no munsi ndashaka gupresiza ngo nta mugambi wo kukwagiriza urimwo. Siko? Nta n'umugambi wo gucira urubanza urimwo. Muravyumva? Kandi ndashaka gupresiza ngo mu mwanya turiko turigira ijambo ndashaka gupresiza ngo ndakwinginze. Siko? Ntusamazwe n'ikintu ico cose kigutwara kwiyumvira ku wundi muntu. Ariko ndashaka kuvuga ngo uyu munsi ndashaka ko wewe ubwawe wiyumvira kuri wewe ubwawe wiyexamina, wewe ubwawe wiyiga ukisubiramwo, kubera yuko biri important, ni vy'agaciro, birakenewe cyane yuko umuntu agira igihe cyo mu buzima amera nk'uhagaze, amera nk'ugize stop, akibaza wenyine ngo mbega ndi mu maki, mbega ndi mu biki. Hari igihe twakunze kubona muri iyi monde yacu y'amashengero abantu umengo n'abapolisi canke n'abarongozi mu buryo bw'igipolisi mu ishengero, umengo nibo bakwexamina, umengo nibo bakwiga, umengo nibo bashaka kugusuzuma, nibo bashaka kuraba ko uhagaze canke udahagaze. Ugasanga rero umuntu yaramaze kwimenyereza kwama ari kuri defensive, kwama ariko ashaka kuba kuri defensive kugira ngo niba mwataka ashobore kwiregura. Ariko ndashaka kugira ngo nta muntu numwe ajejwe kugusuzuma, nta muntu numwe Imana yahamagariye ngo abe ari wagusuzuma, ariko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo wewe ubwawe ugira akanya kuguhagarara, ugira akanya kukugira stop. Siko? Wibaze kuri iki kibazo ngo mbega ndi mu maki, mbega ndi mu biki. Ndashaka kukubwira ngo iyi message niyo umuntu wese afise icifuzo cyo kuja imbere, niyo umuntu wese afise icifuzo cyo kuja kure, niyo umuntu wese afise icifuzo cyo gutera imbere. Kubera yuko iyo ufise iyo uri kuraja nibisanzwe kugera igihe mu nzira ugahagarara ukibaza ngo mbega ndacari ko ndaja iyo nari ko ndaja, mbega ndacari kuri ya nzira. Siko? Kuko utagize umwanya wo guhagarara ngo usuzume, wisuzume, namye nibaza haro terme bahora bakoresha ngo kwinegura y'abantu bateguye nk'urubanza rwo gukwa canke kugira iki, je crois, mengo niko nabibonye. Iyo bagize urubanza nk'ubwo ugasanga baragize umwanya bavuye mu rubanza bakaja ahantu ngo bagiye kwinegura. Namye nibaza kwinegura ni Kirundi canke ni Kinyarwanda? Ni Kirundi? Ni Kinyarwanda? Bon bref, murakicumva mu Kirundi bakivuga gute? Ni Kirundi? Voilà, niko bakivuga bose tuvuge. Siko?
kwinegura. Igituma ibi bintu biri important no kubera iki? Gashengero ry'Imana. Mvuge mu majambo y'ikirundi cy'Ibujumbura, siko? Nimba vy'ukuri ivyo urimwo ari vya kweri, siko? Nimba ari vya kweri vy'ukuri ivyo urimwo, nagira ndakubwire ngo nta kintu na kimwe gishobora kubibuza kuzoporta des fruits. Nta kintu na kimwe gishobora kuzibira ukuri kuzokwama ivyamwa ukuri gutegeza kwama. Ariko naho ngira ndagusubiremwo muri iri ruhande rundi. Nimba ivyo urimwo, ibi ndabivuze cyane cyane ku bw'ishengero, nimba ivyo urimwo bisa n'ivya kweri ariko atari vya kweri, shaka usenge ugira ivyo uri kuragira vyose, nta na rimwe bizopfa vyamye ivyamwa vyategezwa kwama. Amen. Amen. Nimba ivyo urimwo ari vya kweri, ngira ndakubwire ngo isi n'ijuru naho vyokoroka, naho vyokubama, naho vyogenda gute, nta kintu na kimwe kishobora kuzobuza umugambi w'Imana gushika ku buzima bwawe. Ariko naho ngira ndagusubiremo iki kintu. Kenshi twokwibajije ngo abantu bo mw'ishengero muri mu vya kweri, abantu badasenga badakijijwe bari mu vya sonde canke mu vy'ikinyoma, siko? Ariko ngira ndakubwire ngo nasanze hari amakategori atandukanye. Mu bantu bo mw'ishengero hari igice, kandi malheureusement jewe ivyo nibaza, hari igice gito kiri mu vya kweri. Gito, je précise, gito par rapport y'ubwishi bw'abantu bahari. Ariko mu bantu bo mw'ishengero turafise igice kininiya c'abantu bari mu bisa n'ivya kweri ariko bitari vya kweri. Rero nashaka kubwira ikintu kimwe, mfashe urubuto, siko? Mbega burya umucungwe ugira urubuto batera, n'est-ce pas? Siko? Mfashe urubuto rushaka gusa nk'urubuto rw'umucungwe, nkarutera ariko atari urw'umucungwe, shake ndaruvomere, shake ndarubagarire, nshiremwo amase, nkuremwo je sais pas ibintu byose vyimeza bitari vyo, nkora ibikorwa byose bakorera igiti kugira ngo gikure neza, ico giti nikizopfa na rimwe kimpaye icamwa c'umucungwe. Naho urubuto rufise forme y'ugumucungwe, naho urubuto rufise couleur y'ugumucungwe, naho urubuto rufise dimension y'ugumucungwe, naho urubuto rufise ibintu byose byotuma wibaza ngo n'ugumucungwe, ngira ndakubwira ngo nimba vy'ukuri atari urubuto rw'umucungwe, shaka uvomere, shaka uzane intabire zo hanze, shaka uzana amamashini akora imirima, gira ivyo ushaka byose, ntihazopfa uronse ivyamwa vy'umucungwe. Mu ncamake rero ico ushaka kukubwira ni ikihe? Urashobora kuba uri umukristo mwiza pe, wumva misa wunamye, usengera ngaha misi yose, kuwa Mungu indirimbo zose turirimba urazizi ku mutwe, urasenga, urisonzesha, kumbura ujejwe n'ibikorwa biciye bugufi ngaha mw'ishengero, uragira ico ushaka cose, ariko ngira ndakubwire ngo malgré tout ça ntuzopfa na rimwe ushitse ku vy'Imana isezerana ko bishika ku buzima bwawe, nimba vy'ukuri ivyo urimwo atari ivya kweri kweri selon Dieu. Twebwe bo mw'ishengero tuzokwemera, twebwe bo mw'ishengero tuzogukomera amashi, twebwe bo mw'ishengero tuzogushingira intahe kuri umukristo mwiza. Umviriza, abantu bose bazovuga kumbure ko ufise imico myiza, imigenzo myiza, warezwe neza, ariko ngira ndakubwire ngo malgré ivyo vyose nta bubasha bigira bwo guhindura ubuzima bwawe mu buryo bwiza Imana ibushakamo. Nico gituma rero ijambo ry'Imana ngaha ritubwiye ngo bari mwebwe mwisuzuma mumenye yuko muhagaze
mu kwizera. Ngo mbega ngo ntimwiyizi, ngo ntimuzi yuko Yesu Kristo ari muri mwebwe, ngo kiretse musanze murabahinyuwe. Amen. Urazi biratangaje iyo uravye Yesu Kristo igihe yaza mu isi, ijambo riratubwira ngo Imana yigize umuntu, siko? Ijambo riratubwira ngo ukuri kwiyambitse umubiri, kubera ukuri twaturavye kubona tuguma mu binyoma, hamukuri kuraraba naho kudukomunika kubona ntitwumva ukuri, hamukuri kuravuga ngo reka ninjiye mu mubiri nigira umuntu, basinze kubibabwira face à face, ndabibabwire mu buryo bwumvikana. Uko kuri rero, uwo muco, iyo Mana iraza yigira umuntu, yiyambika umubiri, iza kuvugana n'abantu. Ariko rero nagenda babwire ngo biratangaje cyane iyo uravye ukuri kwigiza umuntu, ukaraba igihe kwigira umuntu, ukaraba ibibazo kwakunze kugirana n'ishengero. Kristo, tu as l'impression kumengo umwa tuti c'était quoi ton problème avec l'église? Hari ahantu ubona umengo mbega ikibazo cawe n'ikihe n'ishengero ga Kristo. Kubera yuko Kristo ubona bafashe umugore w'umumaraya, bon non, umugore ariko arasambana, je m'excuse, bafashe umugore ariko arasambana, baraje biruka ngo wabonye umunyavyaha ariko akora ivyaha tumwice. Ariko abo bashaka kuvuga ivyo bariko bavuga ivyagezwe n'abanyeshengero, bahagaze ku vy'ishengero riha agaciro, siko? Baraje bavuze ngo tumwice, ariko Yesu mengo ntashobora kuja ku ruhande rwabo, ahubwo umenga arabasoye, arabaravye avuga ngo muri mwebwe utarigera akora icaha nasubutwa atera ibuye turabe. Harabura n'umwe agira. Namwe nimvira ndavuga nti Yesu muravye muri Bibiliya, urahakwa kumva umengo hageze kwishengero. Okay, tuvuga ukuri, ni ahantu mu muzi Yesu umenga ari brutal. Sigihe yinjira mu ngoro agasanga ko aradandarizayo. C'est-à-dire ko iyo ngoro yo yari yavyemeye, abo bantu basenga bari bavyemeye, kubasenga nta kibazo carimwo, ariko Kristo aje arashika ngo bitera umugere, arabibomora. Urabona iyo image umuntu ariko atera umugere ibintu abomora yambaye ijyakanzu en plus. Abitera umugere arabibomora. Ukumva bamubaza uti none ga Yesu, kweki wa mugore utamuteye imigere ngo umubomore, ariko hageze ngaha. Yesu igihe yahura n'abitirirwa uburongozi bw'ishengero muri ico gihe, nibo bantu wumva yubahuka gatuka ngo mwamva zera. Ahandi akabitangwa abana b'inzoka. Rero ukumva bamubaza ngo mbega Yesu nibiki? Kumenga uri irrité? Kumenga urafise akantu kukuba allergique? C'est quoi ton problème en fait? Ariko ngira ndababwira igituma ibi bintu by'ishengero ari byo bishobora gutera ubwoba kurusha ibindi, siko? Reka ndabasomere Matayo 15 umurongo w'indwi gushaka uw'icenda. Aravuga ngo mwanjyajya mwe, Yesaya yavuze neza ivyo yavugishijwe n'Imana kuri mwebwe, ataba abantu banyubahisha iminwa yabo, ariko imitima yabo iri kure yanje. Basengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari ivyagezwe n'abantu. Rero ngira ndababwire danger, siko? Reka ndavuge muri aya majambo, hariho kuba spirituel, hariho no kuba religieux, siko? Hariho kuba umuntu w'ukuri w'impwemu, hariho no kuba umuntu w'idini. Rero ngira ndababwire danger y'idini ahihagaza. Yesu yaravuze ngo amajambo ndababwira ngo ni mpwemu kandi n'ubuzima. Rero kuvuga ngo amajambo ndababwira ngo ni mpwemu kandi n'ubuzima, ni nkuko Yesu ashatse kubabwira ngo ibi ndiko ndavuga birarengeye amajambo ndiko ndavuga. Kubera yuko amajambo dukoresha vocabulaire yacu ni nto, iri limité, irafise aho igarukira. Kandi ikitwita vocabulaire, mu Kirundi vocabulaire no cita basi imvugo yacu canke ururimi dukoresha, nagenda babwiye ngo ururimi ni ibintu vyagiye
birazanwa n'abantu, bibafonde n'abantu, kandi vyagiye bizanwa muri iyi si y'ibifatika n'ibiboneka, vyagiye bizanwa hakoreshejwe ivyo turiko turabona n'ibifatika. Ariko Imana dusenga, Imana yacu iri mu yindi si, iri mu isi y'ibidafatika, iri mu isi y'ibitaboneka, siko? Iruzuye ahantu hose, no ngaho irahari, ariko ntitwiko tuyibonesha amaso, ariko iri ngaho ivuga ngo iruzuye. Rero dukoresha amajambo y'ibifatika n'ibiboneka kugira ngo dushobore gusigura ibintu vy'impwemu binini bikomeye biruta ibifatika. Rero amajambo ari limite, ariko ico turiko turavuga ntikiri limite. Ico turiko turavuga ni kinini, ico turiko turavuga kirahambaye, ico turiko turavuga kirakomeye, ico turiko turavuga kirarenza ubwenge bwacu. Murabizi kera mu madini novuga y'Igikristo badevelopye iyo babajije ibibazo batumva, malheureusement baciye bagwiza ikintu cyo kwerekana nk'uko umengo umuntu aguma bazi ibibazo, soit atanda kuba wa shetani, ari hafi ya shetani canke hava korokera kwa shetani, siko? Ariko buriya iyo ijambo ry'Imana ritubwiye kurondera Imana, ko tutayirondera mu buryo buri fizike ngo tuvuge ngo Mana nguri he nguri ngaha ngo winyegeje, no, si mu buryo bufatika, uburyo bwonyene n'ivyo bibazo niyo questionnement, nuko kwinjira indani, kwinjira ibwina, siko? Rero kwinjira indani no kwinjira ibwina biragoye, kuko duhereye ku kibazo kiri simple, bakabaza ngo Imana yavuze itariki zingaho, ugasanga ngo yamyibaho. Okay, yamyibaho kuva kera ndavyemeye, hama avant ico shonye no kumva kiradukoroze, siko? Kubera iki? Kubera igishaka kuvyumva ni cerveau, ariko cerveau zacu ziri limite, siko? Rero ndashaka kubabwira ngo idini ahantu ritereye ubwoba ni hehe. Idini rifata ivy'Imana yavuze, rigafata ayo matitre n'ayo maetikete yose, bikayimadika ku bindi bintu. Hamugasanga umuntu kumbura ari hanze, we arabizi ko ari kure y'Imana, ariko umuntu ari mu ishengero, ariko akurikiza imico n'imigenzo y'ishengero, ariko atana hamwe ahuriye n'Imana, atana rimwe avugana n'Imana, atabucuti na buke bafitaniye n'Imana, atabugenzi bafitaniye n'Imana, naho atobafitaniye ubucuti n'Imana, we yumva umengo kubera nza ngaha gusenga, kubera nkurikiza imico n'imigenzo yo muri Life Center, kubera nkurikiza ivy'abaporoti vyose, je notuma simeze nk'ujya mu pagani. Rero ikibazo ni ikihe? Nuko idini riragutranquiliza, idini riraguhumuriza, riratranquiliza conscience yawe, ukumva umengo sava. Ariko bakubaza vya kweri kweri, ati mbarira vya kweri kweri, wewe uherukana n'Imana ryari? Bakubaza vya kweri kweri, ati mbarira vya kweri kweri, wewe uheruka kuvugana n'Imana ryari? Bakubaza vya kweri kweri, malgré ko witwa umukozi w'Imana, malgré ko usama titre y'ubukozi bw'Imana, malgré ko wambara nk'umukozi w'Imana, malgré ko uhagarara nk'umukozi w'Imana uri no mu kibanza c'abakozi b'Imana, bakubaza ati reka ibintu vyo kubesha, tuvugane vya kweri kweri vya entre nous, siko? Wewe Imana muhora mubonana ryari? Muhora muganira ryari? Mbega murafisa akanya kanyu muri babiri? Ego mu mwanya wa misi yose turirigwana, turagendana, turavugana, ariko ko tumara amasaha ni kuva 9h jusqu'à 10h30, ko tumara amasaha ngana kuriya, vugisha ukuri, turi muri louange na adoration, turiko turavuga ubwiza bw'Imana, turiko turavuga, est-ce que kujya ubivuga niko biri vya kweri kweri? Kujya ubivuga niko biri mu buzima bwawe bwa misi yose? Kujya ubivuga niko ufitaniye relation n'Imana? Kubera yuko ni wabisubiramwo, kuko umuririmbyi ngaho waturongoye ariko avuga izi ndirimbo kuko arizo zigezweho, kuko arizo turaririmba, nta kibazo, n'uburenganzira bwawe, kandi urafise guhitamwo ivyo. Ariko ndashaka kukubwira ngo nta bushobozi bizopfa bironse bwo guhindura ubuzima bwawe. Ibihindura ubuzima bwawe ni vya kweri kweri. Ibitari vya kweri kweri urashobora kubijamwo n'ibisanzwe. Nkuko hari abantu baja mu idini ry'abamizuruma, n'aya badini yanyu y'abaporoti, n'aya bakatolika, n'ayandi kumbura atari ngaha y'ababudiste n'abaki, umviriza, ayo yose murashobora kuyajamwo nibisanzwe, ni nkuko muri muco w'ikirundi, canke umuco w'igikongomani, canke umuco w'ikinyarwanda, canke ikiganda, je sais pas, canke imico y'abazungu, umviriza.
ni uburenganzira bwanyu, nibisanzwe bivanye naho mwavukiye, naho mwakuriye, n'indero mwarose canke n'ivyo mwashimye. Ariko ndashaka kuvuga ngo niko ari bisanzwe kuba ufise idini urimo naho usengera. Ariko ndashaka kukubwira ngo nta bubasha bifise bwo guhindura ubuzima bwawe ngo buzombere nk'uko Imana yaburemeye kumera. Ikintu conyene gifise ububasha bwo guhindura ubuzima bwawe ni vya kweri kweri. Amen. Amen. Mu bukristo bwawe bw'uno munsi ngaha batubwiye ngo ni mwisuzume ngo murabe vy'ukuri nimba muri mu kwizera. Reka mvuge kuri aka kantu kitwa kwizera. Siko? Kwizera si kuba gentil, si kudesida kuba gentil avec les choses de Dieu. Siko? Kwizera si guhitamo kuba umwana mwiza ku bintu vy'Imana. Kwizera si guhitamo kuva mu bantu bapinga ivy'Imana ngo uvuge ngo jewe ivyo vy'abapinga ndabivuyemo, reka nigire mu mugwi w'abana beza basenga. Siko? Kwizera si ukuvuga ngo jewe abantu bizera baraja mu misa, reka nanje ngende mu misa tous dimanche. Kwizera si ivyo. Kwizera ni ikintu kiri special. Kwizera ni ikintu kiremwa n'Imana muri wewe. Kwizera Bibiliya itubwira ngo ni ferme assurance, ni conviction, ni cemezo apana co mu mutwe. Kuko hari umuntu yambariye ati je narabiravye nca nsanga mpisemo kuba umukatolika. Okay, urabihisemo. Ego, nkuko hari abahisemo kuba nk'abaporoti ngaha. Okay, ndamubaza wabihisemo uravye iki? Atambwira ngo naravyimviriye ngo nca nsanga ngo ndibasenga vyinshi. Kwara ivyo vyanyu vya data na mwana na mpwemu yera nabo barabifise, ariko bo bakongereza ko Maria. Siko? Rero ngo mwebwe n'abandi je sais pas, hein? Ati rero mwe hariho riske yuko mushitse mwijuru ku muryango muzosanga hari akabuze. Mugashajumura mubi. Ati rero mwaje prefera hari vyinshi ndabifate vyose, nta riske y'ukugenda ntatwaye ivyangombwa bikwiye. Niyo yashaka ku muryango bakangura ngo bimwe ntibikenewe ngo nzobipakurura. Ariko ngo mwe ngo nta chance muzoba mufise kubiramasa. Rero nashaka kubabwira ngo abantu barafise impamvu. Narigeze kubaza umuntu umwe kubera iki yakijijwe, arambwira ndamaze ukababwira ngaha, arambwira ati je naravye mu muryango wanje, sanga umuryango wacu warahonye. Kandi umuryango wacu wishwe na sida. Siko? Ati je navukiye mu muryango sida ikiza nitwe bambere yahitanye. Ati kandi twe yaratumbaze kuko mu muryango wacu barabashurashutse. Ati ofete banywa inzoga nyinshi zikabatwara mu buhumvyi, ati rero turabambere vyahitanye turahera. Ati rero ndabiravye nsanga twama turi hafi y'ivyo bintu iwacu. Ati ndimvira ukuntu nobikwepa je sinzogwe muri ivyo bintu, ndibaza ngo reka nje mu baporoti. Kubera abaporoti baragwanya inzoga. Rero ko bagwanya inzoga bakagwanya n'ubusambanyi, nkaca ndonka abagenzi batanywa, nkaronka n'abagenzi badasambana, nkaronka n'abagenzi batagira iki, bizoma kuba umuntu yitonda, umuntu muzima, kandi bizoma kugira ubuzima neza. None est-ce que c'est pas intelligent? Quand même yimviriye neza kandi la preuve nuko yabishitsemo nta nzoga anywa, sumuzambanyi kandi ça va. Muravyumva? Ariko ndashaka kubabwira ngo nta kibazo ubwo n'urundi ruhara. Ariko hari urundi ruhara rujanye n'Imana. Mbega warahuye n'Imana mu buzima bwawe? Mbega warahuye n'umuco mu buzima bwawe? Mbega urafitiraniye imigenderanire n'ukuri mu buzima bwawe? Kubera Imana n'umuco, Imana n'ukuri, Imana n'ubugingo, Imana n'inzira, n'est-ce pas? None ndiko ndakubaza ngo dans la vie de tous les jours mu buzima bwa misi yose, ico kintu murafitaniye relation, ico kintu murafitaniye imigenderanire, ico kintu murabana, ico kintu muragendana, kubera yuko ivyo ukora vyose hari umunsi uzoseruka imbere y'ico kintu. Siko? Rero numva no kubwira ngo ivya kweri bitangura ubunyene, bitangura no munsi, kuko ni navyo vyonyene bifise ububasha bwo gutransforma ubuzima bwawe. Rero ijambo ry'Imana rivuga ngo isuzume.
kandi nizere ko utari muri aba Imana ibwira ngo mwanjyajyamwe, siko? Ijambo ry'Imana rivuga ngo isuzume. Reka nabwo akantu kigeze gushika ari umutipe namwimviriye ncasanga sinibuka izina ryiwe, siko? Ariko banzureke mpeza aka kantu. Aba bantu Yesaya yavuze yabise injyajya. Kubera ko yabise injyajya yavuze ngo aba bantu banyubahisha iminwa yabo. C'est-à-dire yuko murabizi iby'abakristo, siko? Mu izina rya Yesu, umwami Yesu atugirira iki? Imana ibi nibi. Imana ibi nibi. Ariko wacengera ukamwinjiramo ukaraba. Hari umugenzi wanje ari ngaha dusengana. Turi mu gikorwa, turi kumwe muri byinshi. Rimwe niho nigeze kumubaza ntibite. Turiko twandikirana message bisanzwe y'ibindi. Ndanabaza ntibite. Ni sawa. Abaza ntiwe na Yesu bite. Umeze gute? Kandi umengo ni genre, qu'est-ce qu'il y a? Pourquoi umbajije ivyo bintu? Atabwira ngo shango ntumbaze kweri ngo numva umengo ngo nta nuwo mperuka. Nca ndamubwira nti ça me choque. Kuko ndabizi ko hari igice kinini c'abantu mwishengero bameze gutya, ni mugabo mba nibaza ngo nka wewe nturimo muri ivyo bintu. Ndabwira ça me choque. How come? Ni gute umbwira ko utari umugenzi? Ni gute mudaheruka? Ni gute ushobora kumva ko haheze iminsi mutavugana? Mwirigwana. Aba muri wewe mugendana. Ni gute? Uri mu maki, uri mu biki? Ivyo bintu bindi urimwo nibiki wahaye agaciro kurusha ngaha? Ivyo bintu waminiye, ivyo bintu wumva ko ari vyiza, ivyo bintu wakomeye amashi, ivyo bintu wafukamiye bindi bitari kugira relation ya wewe na Yesu, nibiki? Nibiki bene data? Nibiki ko ivyo bintu ari bigirwamana? Nibiki ivyo bintu warutishije Imana? Nibiki ivyo bintu wibaza ko biri hejuru y'Imana yawe? Wombwira gute ko waronsa akanya gakwiye ko kumbarana n'uwo mwubakanye? Uwo mwubakanye ararusha Imana yawe? Wombwira gute ko waronsa akanya gakwiye ko kumara umwanya ku kintu icari co cose? Ashaka abana bawe, ashaka ibintu vyiza. Ni giki kiza imbere? None ni gute wogira gutyo ubuzima bwa misi yose hama dushise dimanche ugacuza ngaha muri eglise ugacuririmba ugacunga ngo nguru wa mbere en quoi ari uwa mbere? Si uwa mbere arabizi. Ntumuhenda arabizi, ukuri arakuzi. Arazi ko atamwanya umufitiye. Arazi ko utagira umwanya wo kumwumviriza, arazi ko mutabonana. Arazi ko ico akubwira atari co kiza imbere, utagiha agaciro. Avuze gutya famiye yawe kavuga gutya, ukurikira famiye. Avuze gutya abagenzi bakavuga gutya, ukurikira abagenzi. Avuze gutya umuco wanyu ukavuga gutya, ukurikira umuco wanyu. Ariko mu ishengero muririmba ngo uruwa mbere, muririmba ngo uruwera, muririmba, ariko shaka kubabwira ngo ni ibijambo ry'Imana rivuga ngo mwanjyajyamwe, ngo aba bantu banyubahisha iminwa yabo ariko imitima yabo iri kure yanje. Rero ndashaka kubabwira ngo ikintu ca mbere novuga kiri shoka, mumbabarire canke kibabaza, niyo uravye abantu bitirirwa izina ry'Imana. Siko mu mafenti twese turabizi. Turi ngaha. Oh haleluya. Yesu ashimwe. Hari umuntu twigeze guhura umunsi umwe ndi mu Rwanda. Nza numva mbariye ngo frère, Bwana sifuwe sana, aranyambira. Nanje ndamwishura nti ça va? Ngo ndavuga Bwana sifiwe sana ukavuga ça va? Genre ni scandale, urakoze ibara, ni blasphème. Uravyumva? Ndambwira nti je ne suis pas obligé de te répondre. Si j'ai pas envie, j'ai pas envie. Ntashaka kubikwishura, ntavyo ndakwishura kandi si wombwira ko Yesu ashimwa si tu veux. Ariko icyo nshaka kubabwira niki nuko turafitse ibintu vy'imico n'imigenzo twahaye agaciro, twagize binini. Ariko ugasanga kubibamwo ntibikubujije kuba kure y'Imana. Rero nico gituma Yesu yageze igihe ugasanga ageze ku banyedini arakara kubera iki? Abapagani bo baje bari bazi yuko ataho bahuriye, bari bazi yuko ivyiwe batabirimwo. Bamuraba bakamaza ngo bite umeze gute, ivyo babijamo gute, tugira iki? Au moins bo bari mukuri. Ariko abitirirwa ibintu by'Imana
bari muri za hareruya nyinshi ariko uwo harura. Ejo naribajije akajambo ndavuga ntubiza ndabari ikintu kimwe. Urashobora kwisanga umaze imyaka 200 ukijijwe. Siko? Ariko Yesu aje akaguharurira akakubwira ngo mu myaka 200 wamaze 5 uri mu kwizera. Twe tukubonamwo 200 mugabo wakubonamwo 5. Kuko umunsi twakizwa twahishuriwe uyo muntu. Siko? Twamenye ko Imana ibaho. Twamenye ko vya bintu naho bitaboneka twarezwe twakuze batubwira ko ibibaho ari ibi biboneka. Ivyo gusenga twarabijamwo kuko twakuriye mu mafamiye y'abakristo baja mu misa, ariko ko dukura twaraca ubwenge tukamenya ngo ni ibintu vy'amacroyance. Muravyumva? Ariko umunsi umwe turadekuvra, duhura na tumenya ko abaho. Ndibuka naraje gusengera mu bakizwa ntarakizwa, rero nkumva ibintu bariko baravuga ntashenca ndavuga nti aba bantu bavuga Imana nk'uko umengo vyo bari vyakwera iyo bibaho. Ntegereje kuvuga ko kajambo ncanumva muri je hanje ikibazo ngo kuri wewe rero si vyakwera, kuri wewe ntibaho. Nca ndatangazwa nuko je narinzi ngo ndemera kwibaho, ariko mbonye abavyemera gose ncanumva kumengo babigize birefu gabanya kuko nivyo dupfa kuvuga si vyakwera. Buhoro buhoro nca ntangura kubwiza ukuri Imana. Ndabwira Imana none gamana abaporoti bavuga ngo wewe ni gucya na gucya, bafite n'igitabo cabo. Abakatolika bavuga ngo wewe ni gucya na gucya, bafite n'igitabo cabo kimeze nk'icya c'abaporoti ariko co gifite ibirenze. Ni waja kwiga abaporoti bazokubwira ngo abakatolika barongereje ko, ni waja kwiga abakatolika nabone bazovuga ngo abaporoti hari ivyo bakuyemo. Abamizuruma nabone mukunda kwitirira shetani kurusha abandi bose, nabo nyene bafite igitabo cabo kandi nabo nyene hari ibitabo byinshi byo muri Ancien Testament duhuje. Naho ravuga nti mbega ni ya partiri yajari vyabo bicika shetani sindabitora neza. Rero ndabwira Imana nti nimburi Imana ukabubaho ukaburi hejuru ukabuzi vyose, wewe urandusha kumenya je ndi umwana navutse jo bundi, urandusha kumenya yuko kwisi babesha, abantu barabesha. None gamana wewe uzompora yuko ntemeye ivyo bavuga, none nomenye ivyakwera ari ibihe. Nyiyereke wewe niwanyereka ukuri nkanka kugukurikira wanyiyeretse aho uzoba ufise icumbwira, mugabo ntakuzi sinokurikira umuntu ntazi kandi si womenye ivyakwera mu vyo bakora ambariye ivyo ari vyo. Buhoro buhoro ntangura relation yanje n'Imana muri ubwo buryo. Yaranyiyeretse kandi iyo shaka kuyisororera kora je ntari umuporoti, iyo shaka kuyisororera ntaje gusengera mu aporoti numva yo kameme ngiye mu aporoti ndasiziraje nda mana umbarigeti nawe yenyene mbwira kuryoheye kabe anaje muri ibi bintu kabisa, numva nyewe ndayisororeye. Ariko buhoro buhoro igendera nyiyereka bivanye n'umutwe wanje n'ubwenge bwanje naho ngeza, igenda iranyiyereka kuko Imana jewe inyiyereka mu buryo buza kwemeza jewe, ariko wewe nawe ukeneye kwiyereka mu buryo bwemeza wewe kugira ngo ukwizera kwawe ntiguhagarare ku mafilozofi n'ivyo twe tukubwira n'amajambo menshi, ariko guhagarare kuco Imana yakoze indani muri wewe. Paulo yavuze naza kubavugisha sinaje ngo n'ubwenge bwinshi n'amafilozofi, kuko umuntu hashatse kukwizera kwanyu guhagarara ku bwenge bw'abantu n'amafilozofi menshi. Kandi ukwizera kwawe ntigukwiye guhagarara ku vy'abantu bakubwira. Rero turaganira n'umuntu ambwira ngo bakunda kuvuga ko abana b'abapastori en général baruhira kuba abantu babasazi cyane. Ndaba mu mutima ndimva ni usanga bataba barakizwa. None ko babikuriyemwo twe twakuze basi tuja muri katolika, ariko uravye nk'abana b'abapastori bakuze baza muri ibi babigenderamwo baririmba izindirimbo, la forme ari ya indi nyene. La question icizani none wewe warigeze urafise relation iri personnelle yawe n'Imana, wewe warigeze uhura n'Imana? Nimba mutigeze muhura ivyo bindi nta bubasha bufite byo gutransforma mu buzima bwawe, ivyo bindi bizotituka niko ijambo ry'Imana ritubwira. Imana itegeza kubititura biteza kunyeganyega hama bitituke, ariko ukuri konyene niko gukiza, niko kubohora kandi niko gutwara umuntu imbere no mu ngabire yiwe. Amina. Rimwe je natanguye akahoration kanje n'Imana ariko ntaja kuri eglise nkubitirayo rimwe nshatse gusororera Imana, rimwe ndi mwishuri ndiko nkora interrogation.
nza numva ijwi ry'Imana wana c'était pas le moment hein hari gihe ubwira Imana uti c'est pas le moment yo kumvugisha ndi mwishuri ndi concentré ko nkora interrogation ndabitora cyangwa ndabitora bimeze gute nza numva ijwi ryaduse de nulle part nganabwiye ngo sinumvise ijwi audible naryumviye mu mutima wanje siko nza numva akantu kaduse mu mutima wanje ngo ariko wewe ivyo wamumbwira byose ndabikora ariko we ntushaka kugira ivyo ndakubwiye ndavuga na maki habaye iki turashwanye qu'est-ce qui se passe wadutse gute uvuye he kwe kuza amasaha ya interrogation bari kubimbwira mu gatondo tuvuge canke mwijura amasaha batubwiye nawe gusenga qu'est-ce qui se passe ariko numva ivyambwiye nivyo kuko je nari maze imisi mpima ndabe ko Imana ari yakweri hama mu vyo napima yaguminye yiyereka caravuga nti yo cyane uvumengira nteke igongo yo ndavuga Mana umva ndakubwira basi vema ndakwebereye ko samedi twasenga samedi nzoja gusengera mu bakizwa samedi twari dufite umunsi mukuru ushushe wa wundi uzi ko abanyabujumbura bose baza kwa barimwo w'ikirori wa wundi kavuga yo mwami Yesu navyibutse mu nyuma yo Mana pardon nibagiye kari mbwa nkuvuye ngo mbwa sinosura kukikawusha okay ntaco basi gusenga ni après midi ikirori ni ku mugoroba siko ndagenda gusenga après midi ku mugoroba ndaja mu kirori ngiye gusenga nabonye umuntu muri eglise wo mu jeune yatanguye kubizamwo je mpora nkubitirayo kenshi hama rero gihe nza ndamunya arahumirije karasenga ngo tagiye mutipa asigagira vya bindi je ni vya je numva umengo ndibajije kweki wewe yevolue wajewe ntevolue rero uwo munsi bavuze abantu bakira Yesu naho mwombaza ivyo bavuze ntavyo nzi ariko je numva umengo nari maze kuza imbere kenshi bijyama batubwiye kwaki ntama naje siko ariko rero uwo munsi nahora nza nkatwenga twasha ngo subiramo ngo mwami Yesu ndakwakira umutima wanje ndahevye ivyaha vyanje byose nkaca nkwenga ni nawe no bikubwira uco twenga ndabiheba gute rero uwo munsi numva nshaka kwiyangaja kubifata au sérieux narabikubitiramo ariko numva ngo ndashaka kugufata au sérieux bibe sérieux tugire engagement je na wewe hama uwo munsi vy'ukuri ndagiriye engagement ariko je nkumva umengo naho ndayigize je ibintu sinzi ko no bishobora kweri by'abantu bakijijwe rero turabwira Imana ni Imana yangashema ndayigize samedi mugabo je ntasezerano ndakubwire ko ibintu nzobibandanya ndayigize samedi kumbure kandi kwibaza ibibazo byinshi usanga nzopfa dimanche mais au moins ndapfuye ndayigize rero ndayigize samedi nti mugabo ukabona guhera kwa mbere mbandanije kubaho ni wewe si jewe je sinzi ngene babigira ariko wewe urashobora kubingirira haleluya hari le 5 septembre muri 1992 siko pour vous dire ko uno munsi muri 2019 ibi mubona ngeze ko sije nabigize ariko niwe yabingiriye amina rero ndashaka kubabwira ngo harigeze kugera igihe muri eglise hari akaririmbo namuzi umutipe yaho aririmba kumengo rabihe byo mu Rwanda izina rya Yesu riri n'ububasha nanana nzajandi rimbira Imana murayibona yitwa gute Alexis voilà rero uwo mutipe mu ndirimbo yaririmbye hari igihe yigeze kuririmba avuga ngo Imana dusenga ngo sikigirwa Mana ngo ibigirwa Mana vyabo ngo ntivyumva ngo ntibivuga ngo ntibikora siko ngo ariko ngo Imana yacu ngo irumva iravuga irakora shaka kubabwira kuri aka kantu kwiyexamina uwo munsi je ntashe murabibona handi uri mu bihe bibi uwo munsi je ntashe ndabwira Imana mugaje neza ko hari probleme hajya hano kuri eglise tuko turasenga bavuze ngo Imana yacu irumva iravuga irakora ibigirwa Mana vyabo ntivyumva ntibivuga ntibikora je ndavuga ni Imana je ndavye les caractéristiques z'ibigirwa Mana ibiranga ibigirwa Mana nibiranga Imana jewe vy'ukuri nibaza ko je nsenga ibigirwa Mana kubera gwanje jewe nsenga nicumva nikivuga nigikora ariko nifatanije n'abandi ba Kristo ndavuga ngo Imana yacu ngo irumva j'ai dit n'importe quoi nariko yari juste gufatanya n'abandi sinkemeke simboneke nabi mu bandi ariko vyakweri kweri numvise umengo nirokonesa muri kijya kindi kurusha uko nirokonesa muri ibi vyakweri rero ndavuga ni Imana je ndibaza ko hariho probleme rero nyerekaho ikibazo kiri c'est quoi le problème kuko nimba ari uguhindura nohindura ariko ndonke vyakweri mu ncamake c'Imana yakoze n'ikihe yanyeretse ingene mu nzira nageze igihe nariko ngendana n'Imana
candamanuka ingazi ngenda ku rwego rw'ibigirwamana. Rero irambwira ngo uri kugendana n'ibigirwamana, nico gituma ibintu bimeze gutyo. Ndabwira Mana, ibigirwamana je nzi ko ari ibintu by'ibistatu by'ibikarton by'ibibaho bagira, je sais pas. Nari nzi ko ari byo bigirwamana. Uravyumva? Ariko Imana irambwira ngo igihe cyose wikawushije uvuye muri jewe wa kweri, ivyo bindi uri kurakora nibigirwamana. Rero gabene data muri Kristo, ndashaka ko hari abantu benshi ngaha abasenga ibigirwamana. Kumbura ikigirwamana cawe ni ishengero rya Life Center. Kumbura ikigirwamana cawe ni umupastor ahagarara ngaha imbere. Kumbura ikigirwamana cawe n'ubugwi wa louange na adoration. Hageze kuri wo kumbure ntiwosiba, wobikurikiza, wotonda, wogira ibintu byose. Ariko hageze kuca Imana ikirakubwira, ibigirwamana vyawe nico ibindi ivyo ni nkuko Imana yohagarara ikavuga ngo abandi bo urabumvira. Ni nkuko Imana yohagarara ikavuga ngo abandi bo urafise umwanya wo kubumva, bo kumviriza. Ariko ndashaka kukubwira ngo Imana itaboneka, Imana idafatika. Benshi muri mwebwe mwayikwefye kumbure kubera itaboneka idafatika, muca mufata ibifatika n'ibiboneka mubana kuri ivyo oya. Ariko ndashaka kubaza ngo ufitaniye imigenderanire iyihe niyo Mana itaboneka, niyo Mana idafatika, ariko Imana ibaho, Imana ya kweri irusha ivya kweri vyose kubiya kweri. Mufitaniye relation iyihe? Narababwiye narigeze kudevelopa gutazira kwanje, ndumva kumengo ngeze kure cyane gose muri louange na adoration. Ariko undi munsi iyo Mana nyene irambara ngo Deni reka gutazira Imana y'Abisirayeli, ureke gutazira n'Imana kuri eglise wanyu, ureke gutazira n'Imana y'abantu bose bavuga. Tazira Imana yawe twumve. Mama yanje. Cimve ngo yanje simpava ndonka amajambo abiri. Kandi nkumva umengo naho ihejeje kunkosora, numva ngo ivyakweri sinobijamwo. Kweri ivyakweri ndabigiyemwo, numva umengo nciye mba petit mu gakiza. Numva umengo nciye nsura ku rwego rwo kutaronka vyinshi vyo kuvuga. Numva umengo nciye nsura kuri eglise, numva ngo je baranzi. Kuri eglise mba mpagaze hajya umuntu yarongora louange adoration yitwa Claude, niwe yakunda kumbaza kuko yaramenyereye ko mbona nahagaze narize. Rero umunsi ntahagaze ngo ndire, yashaza kumbaza Deni ngo uyu munsi ni gute? Kumengo wari mu mubiri canke hari bikugoye. Rero kuko namaze kuronka iyo reputation, ko namaze kuronka kugateka mu bantu, ko namaze kuronka iryo zina, ko bamaze kunyitirira ico, nukuvuga ngo niyo jewe nawe atakigenda, ifare ko vya bindi ivyo ndabiha agaciro nkabipratika, kuko ibi nivyo vyari vyambereye Imana iya kweri, sinari nkishoboye kubandanya nayo, kuko gabene data biragoye kubandanya n'Imana ya kweri. Abantu bari baroroshe guhenda, abantu baroroshe kwifatira, abantu barasi ibintu baminiya, n'est-ce pas? Rero biroroshe gusigara uri muri iyo mico ituma baminiya. Ariko la question est de savoir ngo mbega iya kweri muherukana ryari. Reka ndabibira akabanga na cyane cyane abantu bakiri bato bari ngaha. Nukuri fumugira bike ariko vya kweri. Fumugira ivyo bataminiya ariko vya kweri. Kubera yuko ivya kweri bifise ububasha bwo kuzogushikana ha kweri. Ariko ivya sonde bifise ububasha bwo gutituka gusa, bizorurira gutituka. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Amina. Rero hagarara wibaze, ibi biragora abantu bamaze imyaka myinshi mu idini, kuko telemo vyaravangatiranye ko atibuka ivyakweri n'ibitari vyakweri vyari byo. Ariko nagenda kubwire ngo Imana yirabe ko umunsi umwe yohagarara imbere yawe kakuvuga ngo mbega ibi. Reka ndabwira akantu gateye bwo mudahora mwiranda konte. Murazi ko ijambo ry'Imana rivuga ngo haravumwe uwizera umwana w'umuntu. Iryo jambo murarizi? Haravumwe uwizera umwana w'umuntu. Rero ivyagakiza wewe urimwo, umunsi umwe Imana yaguhagarara imbere kavuga ati je hayico twavugaye, je hayico nakubwiye. Woharura wosanga ivyakweri kweri bivuye kuguhishurirwa muri relation yawe n'Imana. Bingana gute? Hama ivyo wanduruye muri iri dini ry'abaporoti turimwo bingana gute? Hariho benshi wocu usanga 80% ivyo nagiye nandurura muri iri dini ryacu turimwo ry'abaporoti, ariko harimo na 10% kameme nako Imana yampishuriye. Nta kibazo. Iri dini yagukomera amashi, iri dini ryo gushira hejuru, iri dini ryo gutanga kw'intahe, ryo kwemera nk'umuntu agize iki, ariko nagenda kubwire ngo iri dini ntirigira ububasha
bwo guhindura gutransforma ubuzima bwawe bwa kweri. Amen. Amen. Rero urafise devoir na responsabilité yo guhagarara ukibaza, yo guhagarara ukisuzuma, yo kubaza Imana uti mbe Mana je tuzinanye mu iki buriya, mbe je nawe twavuganye iki, mbe je twahuriye hehe, mbega je nawe hari relation dufitaniye, kuko ndiko ndagusubiramo ngo bikabe atari vya kweri bizotituka nta kabuza. Amina. Amina. Yesaya yaravuze kuri aba bantu bitwa indyarya, siko? Ariko mu Bagalatiya nahone ntaho nsoma igice cya 3 umurongo wa 3, siko? Baravuga ngo Abagalatiya b'ibijuju, niko ijambo ry'Imana ribita, siko? Mubari no munsi sinzi ko ndi brutale canke iki, ariko nababwiye kata mugambi wa condamnation urimo. Abagalatiya bavuga ngo mwa Abagalatiya b'ibijuju, ngo mwahereye mu vy'impwemu none muhereje mu vy'umubiri. Kandi ibi vy'impwemu bari bahereyemo vyari ibihe? Kwari ukwizera Imana, babona ubushobozi bwa mpwemu yera, batangura kuvuga mu ndimi, batangura gukurikira ico Imana ibabwiye no kurongorwa n'ico Imana ikirababwira. Ariko bagera ahantu barakubita frame. Ariko ntibakubise frame basubira mu maboite no kusambana na vya bintu byose mugize, oya, bakubise frame baja mu vyagezwe. Bakubise frame baja mu vyagezwe, ivyagezwe bisa neza, bisa nk'ibikristo, bisa nk'ibintu vyejejwe. Ivyo nivyo bakubise frame bajamwo. Ariko ijambo ry'Imana yavuze ngo mwabagalatiya b'ibijuju. Kuko ngenda bari ikintu kimwe. Iyo uvuye muri relation yawe na Yesu, ikintu coroshe gucujamo n'ikihe n'amabwirizwa. Nimwe uzamva umuntu atanguye kukubaza ngo mbega ngo hewe ngo kuri eglise wacu ngo mbega ngo turemera ivyo kunywa inzoga, mwe nande? Mwe nande? Ufise Yesu muri wewe, none wumva gute? None ivyo ndi kurambaza vyo kuri eglise wacu tuvyemere canke ntituvyemere, siko? Est-ce ukora ivyo twemera kuri eglise canke ufitaniye relation wewe n'Imana yawe? Imana yawe yacitse eglise canke Imana yawe iracari ya Mana yaremye ijuru n'isi, ifise ububasha, ifise ubushobozi. Amina. Haro kategori y'abantu babiri. Hari ubwoko bwahora bwemera izuba nk'Imana. Kubera bemera izuba nk'Imana, bararifukamira, bakarisenga, bakaritangira ibimazi, bakariririmbira, bakavuga ngo Imana ni irizuba. Hama bakaraba batagemera nk'Imana nk'abapagani, nk'abantu batizera. Ariko nashaka kubabwira ngo babandi batagemera nk'uko abo bagemera, bo bakiha kwiga ku zuba, kuraba ingene izuba rimeze, bakaraba ingene ijya mishwarara yaryo iyo bayiexpojeje ko hari ukuntu ishobora kuzana vitamine kanaka mu mubiri, kandi izo vitamine zikaba kutagwara. Bakarengera ijya mishwarara yabo iyo bayifashe bakayikanaliza bakayishira ahantu hamwe, ishobora kubazanira electricité. Iyo electricité umuyaga nkuba, uwo muyaga nkuba ukabashikana ku bintu bikomeye. Rero mu kwiga ku izuba bashitse ku bintu bikomeye, bakoze ibikomeye, kandi nibaza ko izuba aho riri rifise ubwenge ryo baraba, ryo vuga ngo aha mwe mwaratahuye rero ico maze n'akamaro kanje, kandi mukumprofita no mukunkoresha muratuma abantu bamenye ko izuba rifise akamaro kenshi. Ariko abandi bagumye barivuga, barifukamira, bariririmbira, bariha ibimazi, bagira ibiki vyose, atariko bariko bararirondera, bariko barashaka kugiga no kurimenya, ntaco barikojeje. Rero ndashaka kubabwira no ku Mana c'est la même chose. Urashobora kwiyinstara juste mu bintu vy'idini, ariko ngenda kubwire ngo hari abayirondera, hari abashaka kuyimenya, hari abashaka kuyidekuvra, hari abashaka kumenya ingene impeze, hari abishaka ati none gamana wewe ko numvise bavuga ngo umeze gutya na gutya, iki nacone ni gute?
none wewe nimba umeze ukugamana ibi navyo ni gute? Muri uko kurondera no gushaka kumenya Imana, ijambo ry'Imana rivuga ngo abayirondera ubudahumeka nibo bazoyironka. Ariko nimba utigera urondera Imana na rimwe wewe, uravyumva? Ariko ukibaza ngo uzohora witaba amasengesho ya karanje ijuru n'amasengesho yose tugira ngaha, usengera ikibazo cawe, ugwaje canke wowe ugwaye canke ugize iki, umviza nakubwira. Ndagenda guhebuza nabwiye ngo nturi uwa mbere abaye mu idini, nturi n'uwa nyuma. Aya madini yamyeho kuva kera, abayapfiriyemwo bapfuye kuva kera, abatigeze bashika kuvyo besbera babayeho kuva kera, abatigeze babona ubushobozi bw'Imana bamyeho, nta gishasha uzanye, amadini yamyeho. Ariko ndashaka kuvuga ngo abarondera Imana vy'ukuri, abashaka kumenya Imana vya kweri kweri, abicara akavuga ati none gamana kutavuga, none gamana uri hehe, none urinde, abanka kubandanya mu bintu ivyo ari vyo vyose, me bakavuga ngo Mana ntajanye nawe sinzogenda. Abicara bakarondera Imana vya kweri kweri barayibona. Kandi Yesu yaravuze ngo harageze igihe aho abahimbaza bahimbaza mukuri, ni kuvuga ngo ni vya kweri kweri no mu mpwemu. Rero mu ncamake ngarutse kuri iki kintu cyo kukubaza ngo isuzume wewe, mbega ubuzima canke ivy'igikristo urimwo, pourcentage za kweri zivuye kuri wewe n'Imana n'izidini bingana gute? Kandi ni wicara ukavuga uti Mana je ntaho tuzinaniye, Mana je ntaco dupfana, je ntitura abagenzi, je ntituri proche, Mana je ndi proche nabanaka kurusha uko ndi proche na wewe, siko? Ni wagera ahantu wicara ukitora ikosa, ndakwinginze ngo ntupfe kubandanyirizako. Ariko ndashaka kubwira ngo hagarika, siko? Uvuga uti Mana nimba uriho ndashaka kukubona, ndashaka kukumenya. Amina, amina. Rero ijambo ry'Imana riratwereka ibimenyetso bizokwereka ko vy'ukuri uri mu vy'Imana canke utari mu vy'Imana, siko? Ijambo ry'Imana rivuga muri Matayo igice c'indwi umurongo wa 16 n'u17, haravuga ngo muzobamenyera kuvyo bama, ngo ntawe ushobora kwamura, rimwe nababwira ntawo kwamura icamwa c'umucungwe ku ndimu, n'est-ce pas? Rero ndashaka kuvuga gato kuri aka kantu ka muzobamenyera kuvyo bama. Ndashaka kubabwira ngo nta numwe ndagutumye ngo usuzume ngo urabe kari wakweri canke atari wakweri, siko? Kandi nta nuwo ntumye ngo agusuzume ngo arabe kuri wakweri canke atari wakweri, n'est-ce pas? Ariko ndagutumye wewe ngo wisuzume. Ngira ngerageze kuvuga mu buryo bwumvikana kuri iki kintu kuko kirimo amakosa menshi turacihendamo, siko? Ijambo ry'Imana rivuga ngo uzobamenyera kuvyo bama, siko? Muri Galate naho hagiyemwo bakavuga ku vyamwa vya mpwemu yera, n'est-ce pas? Rero muri Galate bakubwira ngo laisse-toi diriger par l'esprit de Dieu. Uravyumva? Siko? Kubera yuko muri wewe urafise mpwemu w'Imana, kandi muri wewe urafise n'umutwe wawe, cerveau yawe iri conditionné n'ivyo uzi, kumbure n'ivyo wize na culture yawe n'ibindi, ariko urafise na mpwemu w'Imana. Rero Imana ikubwira ngo nureke uwo mpwemu w'Imana abari warongora ubuzima bwawe. Hama gaca rivuga ngo ni iryo jwi ryo mu mutima, kubera ko ijambo ry'Imana rivuga ngo uyu munsi ni wumva ijwi ryiwe ntukomantaza umutima. Rero ndakunda kuvuga akantu, kubera ko ritavuga ngo uyu munsi ni wumva ijwi ryiwe ntukomantaza amatwi, kwitavuga ngo uyu munsi ni wumva ijwi ryiwe ntufunga amatwi. Nuko ijambo ry'Imana rizi yuko iryo jwi ryiwe rivugira mu mutima wawe, ntiriza riva hanze. Rero akakubwira ngo laisse-toi, accepte, laisse-toi diriger par iyo esprit de Dieu iri muri wewe, mpwemu w'Imana ari muri wewe, reka bari wakurongora. Amina. Kubera yuko Imana, aha muhumvirize neza, kubera yuko Imana izi mpwemu wayo ikamenya n'ubushobozi bwayo
siko imana ntirikikubwira wewe ngo niwitonde ngo nugire ingeso nziza ngo nuce bugufi ngo numerere gutya na gutya ndakwinginze ntirikira gusupiriya wewe ntirikira kwinginga wewe ariko imana iriyizi irazi impwemu yayo iriyaminiya rero ikubwira lo secret ibanga aho rihagaze ngo genda urumvira ku kajwi reka uwo muhemu arongora ubuzima bwawe rero bati ujya muhemu ariko ararongora ubuzima bwawe uzotangazwa n'ingendo ugenda urabatransforme ujya muhemu ariko ararongora ubuzima bwawe Bibiri itubwira ngo aha mu Bagalatiya baratubwira ko twebwe atamabwirizwa ata bintu bya ntugi ibintu ukora ibi canke amabwirizwa 10 mumenyereye akavuga ngo twebwe ntitukiri munsi y'ivyo bintu bijya bintu Paulo aranabititura akavuga ngo bijya ngo nta ndubasha byari bifise bwo gukiza umuntu uravyumva rero iri jambo ritubwira ngo reka muhemu arongora ubuzima bwawe kubera yuko muhemu ariko ararongora ubuzima bwawe hariho ibintu azogenda ararema umviriza bene data ntituvuze wewe ntituvuze umutwe wawe tuvuze muhemu yera amina muhemu yera hariho ibintu azogenda ararema muri wewe ivyo muhemu yera rero arema ijambo ry'Imana ritubwira ngo ndamahoro murazi bibi mukoreshwa no kutagira amahoro iyo ubujijwe amahoro nuko ejo bazokurihisha rwaye kandi atayufise uraba capable yo kuja gutera ikinyoma ngo ngurana kandi uzikata uzoyakura ivyo muhemu yera arema muri twebwe n'umunezero allo la joie murafise la joie murafise la joie mwanzi ko n'abakristo b'abashishiste malheureusement abo bashishiste bamwe bahabwa ibibanza bikomeye mashengero kuko bitwa ngo ntibafyina je simfyina ndabivuga muzanga kuririmba mu makartier mwamenye mukora ibi ndabivuga bivuge canke ureke ariko Bibiri kwereka ngo ikizokumenyesha muhemu yera iyo ariko ararongora ubuzima bwawe azana amahoro siko azana umunezero azana urukundo azana guca bugufi mwazi ituma azana guca bugufi arakwemeza uwuri akakwemeza kubona ufite Imana muri wowe ingene nta kintu coza kiri hejuru yawe so nukeneye gusumburuka ngo wereka abandi ko nawe uri à l'aise urashobora kwicara bose basumburutswe kubera uti nta na kimwe gishobora kunyaka icondi rero ducishwa bugufi nuko ata complexe tugifise ducishwa bugufi na assurance dufise na estime de soi dufise rero muhemu yera Bibiri kubwira ngo nivyo akreye indani muri wewe ariko cyo ushaka kubwira niki ivyo bikurimwo ivyo bizogukoresha ibikorwa vyiza ariko abantu benshi birengagije muhemu yera baca bagerageza gufabrika ibikorwa vyiza ivyo bafabrice ni bimwe bita infabricano pirate muravyumva bafashe uruti aya mashurwe nsanze ari naturel bafashe uruti rwa plastique barushira ngaha baca bafata n'ivyamwa vya plastique vya orange n'ibiki baca barerekana ngo heraba ngo ndafise ivyamwa mugabo ihende ubaravye bari kure wo kwibaza ngo barafise ivyamwa sivyo twashoboye twarize gutwenga twarize kwerekana ko ari amahoro twarize kwerekana ko dusura urukundo twarize kunyegeza amacakubiri ya mokari muri twebwe n'est-ce pas twarize kunyegeza amafuti yose twiga gufabrika ivyamwa vya plastique reka nabari ikintu kimwe ivyo noneho nta numwe atakibishoboye n'abatari abakristu muramaze kubona umuntu aga selfie yafunze isura kiyeze ko kubahungu biraharawe quand même il faut un peu de urumva ubu twese turazi gufata telefone ugacugira uheje gushwana mbesire waheza he nta gishasha mukoze kuko nta numwe atazi kubikora ivyo ubuyo rero nawewe biroroshe ko twese tuma dutwenga barasifiwe twerekana ibi nibi siko ariko abakwegereye n'abazokwegera bakaza kwamura kuri ivyo vyamwa bazobashoke kuko bazoshika bakore kugwama gwawe baje kumviriza ko kahiye cyane katarasha bagikore ko bumve kiragumye kirakomantaye nibihenda bakakijya bazopfa kuko plastique ntibayijya
rero imana ibabwira yuko mwebwe ivyo mwofabrika vyonyene mushoboye ni plastike ni fabrikano ni vyamwa vya fo ni binyoma ni apparence ni vyo guhenda abantu n'est-ce pas ariko rikubwira ngo kajya kajuriko mu mutima mpemu yera emera adirije ubuzima bwawe kandi imana nikubwira ngo werongorwa n'amabwirizwa no ico ni kinyoma Bibiri itubwira ngo ababigerageje kera ntaco bigeze bashikako Paulo we wavuga ngo igihe nabimenya niho natanguye gukora amakosa igihe namenye amabwirizwa ko kizira gukora ibi nibi niho natanguye gukora amakosa kurusha ikindi gihe agacavuza induru ati ewe jewe ndagowe none ko nshaka gukora ivyiza nkuko bambariye ariko nguma nsanga nakoze ibibi nukubera umeze nabi indani ugashaka gukora ivyiza naho uforsa biratinda bigatituka ikibura zo gikora kandi ntanakubwira ngo bigerageze imana irazi katavyo ushobora ariko Imana ikubwira ngo uyu munsi ni wumvijwe igiwe nuko mantaza umutima wawe ni wiga ukimenyereza gukurikira rijajwe nico Bibiliya yita kuba spirituel kandi mu kuba spirituel abantu bose bo muri Bibiliya ugiye kubaraba Aburahamu Imana babwira ngo uyimuka uze tugende ndagutware mu gihugu ngiye guhezagiramo irafa ariko yimuka akabona umuhezagiro w'Imana muri kije kibanza akavuga ngo ndabonye Imana Baeliya bose mugiye kubaraba ngo Imana yamubwira ngo agende ngo ashike hajya ngo kumupfakazi asaba indaro siko nagi babaye dirigé par l'esprit de Dieu kandi iyo uri kuraba dirigé par l'esprit de Dieu l'esprit de Dieu ikreya muri wewe amahoro umunezero ubugwaneza guca bugufi kandi ikavuga ngo ivyo ntacagezwe kibigwanya amina amina iyi niyo systeme duteza kugenderamo tukava mu masysteme y'amadini tukava mu masysteme y'amabwirizwa tukaja muri systeme yo kuba spirituel kandi kugira ube spirituel teza gufata umwanya hari uvuga ngo nagenda iyugarana nta kimwe yambariye ntacu kizimo wagize uwo mwanya ni wazaha kubwira n'ivyo azakubwira hari nigiye giye naho nibaza norega mana wenje imbere yawe nari nibaza ngugira umbwire kuri iki kibazo ugira unyishure kuri iki kibazo ariko ndashitse ucumbwira ibitari ivyo nageze kubashingira intahe tugikizwa muri iyo myaka twari dufite imyaka 17 hama hari umugenzi wanje yarase mama wiwe mama wiwe yagumaza mu cumba ciwe agaca mubwira ngo akora icumba ciwe ashire mu isuku kandi nta ryarimo nyene hari akajagari kumvikana gakwije amategeko rero umugenzi wanje yari yaje kuri eglise agenda yegera mwene data batamenyeranye ari poke neza twakoresha amakasete amusaba ikasete yari afise y'umuziki yari iryoshe cyane indirimbo z'Imana arambwira ati vraiment ndagusavye untize twadusama radio abiri double cassette ndagusavye untize wacugenda ugashira muri iyi ugacugira enregistrer bigaca bija ku cassette yawe iri vierge muravyumva rero ayimusaba kugira aje kwa enregistrer agiye kuyimusaba arayitakaza arayirondera ahantu hose arabura afati yari yase kuyinga kuko ari epoke wasanga nko umuntu afite iyo cassette yayikuye nk'umugenzi wari mu Etats-Unis yamurungiye abantu benshi barasana muri Etats-Unis urumva rero cari ikintu atari ico gutaya mubwira ati vre mugira ataso sinkunda kuyitiza hamara yita ayita arambwira ati den ibara riraguye ndabigenza gute aragenda amubwira ati vre mumbabarire nayitahanye gucyane baza ko nayo bagiye muduga natahayemyemo vraiment arasaba ikigongo arihana birahera haize ukwezi kumwe atasanga kubera umuntu yakunda kuronka utwo tuntu tuvuye hanze asanga afite igitabo twemera cigi Kristo arimva ati mbega ndubaho kagusaba ni cassette narayitaye mugabo aritaza aravuga ati je me lance ni banyima ntacu aragenda amubwira ati ndagusavye umuntu hizi ico gitabo uzobukoze ndagisoma mu minsi 3 nzoba ndagihejeje etc ewana umuntu amubwira ati sha wewe uribuka ivyo wangiriye n'ukuri mbabarire nakubwiye ko nisanganya nashikiye sikomeze je ndi umuntu w'urutonde akabona w'urutonde kandi atari w'urutonde je ndi umuntu w'urutonde aranegosia baramuha ico gitabo aragitahana haize iminsi acaragita agitacha aba ati deni ndakubwiza ingene ibintu bimeze sishobora gusura kuri eglise sishobora kuja imbere yiwe none nzovuga iki gade narasavye ibigongwe na explicit naragize iki ndagaru donc ndiko ndabuza peut-être ndigisuma ndiko ndamubesha urumva nta umva ayikarabimbwira hano ko namaze gituma taje kuri eglise ati sishobora ifo ko ntora solution ndiko ndarondera basi umuntu no gituma kinzanire nanje nzokimwishura mbwa usishobora deni ndabikubwiye sishobora kuza imbere yiwe kuko ayikasigura ingene bigoye hama turi wabo turi muri chambre wiwe arasigura ingene bigoye kaze mama waraje arashitsa gaca yugura umuryango ariko nakubwira ico cumba
mama ndafise ibindi bingoye wana ugara uwo muryango mama ni icumba cawe canke ni icanje ugara uwo muryango rero ndagikora ugara je nkaca nkangukwa kuko je sinakuze tubwira mama gutyo oya kwera ariko gushirako akantu kitwa gakofi kumvikana ni atacu wakoze yarakaguha donc urumva ntiwo kuyazarda ngumubwire gutyo je nkaca nkangukwa nkabashoke ngavuga nti wow muravugana gutya na mama wanyu okay uyango kumaza kubimbwira ngo icumanze ukimbwira incuro zingahe la okay birabara okay hama mu nyuma turataha tuca tuganira ivy'Imana rero hamwe tuja mu ntahe ndamubwira ico Imana yambwiye gukora hama ngiyeyo bica bigenda gutya na gutya acambwira ngo mwagadene ngo kuri ivyo bintu bikura vuga vyijwi ry'Imana jewe ngo sinokubesha ngo kuvejo ngo na mama atarinjira mu cumba ngo naguma numva ko Imana imbwira gupanga icumba canje ngo kandi ngo nkanka wow ndambwa wo mutuse gutya mama wawe n'Imana yabikubwiye ukanka ndavuga ko manaza umutima kwe ngo yavuruma kandi gibani barenga no munsi ngo ntashe ngo nico kinshikira ko nti okay taho bikore arataha arapanga aragira isuku mu cumba aje gupanga icumba agiye gusunika ivarize yabikamwe ibintu yumva inyuma hari bloke agiye kuraba ikintu kiblotse inyuma azabonye hariyo ca gitabo niyo cakorokeye siko acatora igitabo ciwe gutyo bisigura yuko solution yari mu Imana yamubwiye ariko naho yaja mu misa akagira ibindi byose kumvira ijwi ry'Imana ntivyarimo rero ikintu gikunze kwica abakristo ni ikintu nuko iyo mwibajije ku ijwi ry'Imana mwibaza ngo risha bibabwira bijya mwe mwibaza no rirashobora kubwira gukubura rirashobora kukubwira gukoropa twamye dutinya kuva kera baratubwira ngo Imana ngo yisavye umugore ngo ikiraba ngo umuntu ameze ukuntu abona icyo tubona hari bwasabe mbwa nabitahure ndashaka kukubarira ngo ubuzingo urazi ivyivuga ariko ndakubwire ngo bene data nukuri Imana ntawo muhuriye Imana irakomeye Imana nini Imana ibona kuri Imana ifite ubwenge bwinshi cyane gose Imana iri kikosora byinshi abavyeyi muri ngaha arigiye mu muzi ngo murazi ivyo mwogira kugira abana banyu bamere neza ego muragerageza kandi ni vyiza kurera ni vyiza kugira kigoro aho ngenda kubwire ngo wewe ntuzi ikintu cokora ku mutima w'umwana wawe kandi iyo ugerageje ivyawe bikanka utusanga wishiramwe inzigo n'ishavu ugacuba britare ukaba maladroit ugasanga uri kukorera ubwami butaribwo uri kuro musambura dora twimvira inge tuganya abantu kugakiza ngo jewe igihe nakizwa nabaye tushe nibi reka rero nuya ngende kumura nk'umukristo tugende tumugemuriye agaca yanka gukizwa ugatangwa gutukana ngo uraje twaguhaye byose ngo wantabwirwa oya ndakwinginze ngo nukuri uyu munsi ni wumvijwe yiwe nuko mantaza umutima amina kandi ni watangura kubona mu buzima bwawe siko ukumva nta mahoro siko ukumva nta munezero ukumva nta rukundo icara kubita ikorosi genda wicare n'Imana ubaza uti Imana ko nzi ko wewe presence yawe izana amahoro n'umunezero kubera ikimerewe gutya hari igihe kubura amahoro ari sinye y'ikintu Imana ishaka kukwereka kushira ku murongo hari igihe kubura umunezero ari sinye y'ikintu Imana ishaka kukwereka kwa justa rero ivyo nta wundi muntu numwe azobikubwira ni wowe uteza kuja muri ca cumba cawe kugara ukabaza Imana uti bite bimeze gute kwiyeta umengo siyo na lisanse kujamwo n'est-ce pas hama ntuhave wiyagiriza ni wasanga ibi vyose utabifise ngo ucuva ngo jewe ngo sinzi ko nk'ijisho ntakijumviriza hari igihe bihari kugira bisinyare ariko ndashaka kukubaza ikintu kimwe urafitaniye relation yawe n'Imana nje mu busutwa naho naye nababuje kuja mu busutwa bwo kwiyumvira abandi abakozi b'Imana bose mubona bamwe mwamini yango abavuga gutumwa nivese badashaka ibiki ava abantu bazoza kuvugishwa ibinyoma uravyumva bamwe bose mwamini yango bafise ingabire bagize iki Bibiliya ntivuga tuzobarabire ku ngabire n'abapagani barafise ingabire n'est-ce pas ariko Bibiliya ivuga ngo mubazobamenyera ku vyo bama ni waba uri hafi mu buzima bwiwe uzoraba ko arafise amahoro eske n'umuntu w'umunezero eske n'umuntu afise calme mu mutima eske n'umuntu aguwe neza eske n'umuntu nimba atavyafise je suis désolé j'avais déconné ok turahejeje muncamake mpereje kuri iri jambo ryo kuvuga ngo mwisuzume murabe ko vy'ukuri muri mu kwizera canke muri mwidini hari umugenzi yitwa Bosco hari umutipe yitwa Bosco w'umunyarwanda twasengana kera
niyo yari turirimbiye akaririmba umunsi umwe mu gikorane yavuze ngo mugenzi ufise ntwaro kingo tugwana intambara ufise ntwaro ki aho nturu idini nsa. Amina. Ntushobora kwagura ubwami bw'Imana ukoresheje amakarikire yawe n'amalogike yawe gusa, ariko ndashaka kuvuga ngo ufise mpwemu yera muri wewe, ashaka kudirija ubuzima bwawe, ashaka kugutwara bigera ahantu abantu bazokuraba bakavuga ngo ariko vy'ukuri Imana irarema. Ejo ako kantu karabaye muhira, twaravye umuntu w'umupatisiye yahevye ishuri afise 14 ans, bagwanye n'iwabo akavanga ashaka kuja gukora muri boulangerie, atangura gukora amagato n'ibiki afise 14 ans. Uno musi n'umuntu wahatari special babatumye ko Etats-Unis ibintu by'abastar kugira amagato, yakaragira amagato afise forme y'ishugwe, arakora ibintu nyene, ariko aravuga ngo birantangaza ngo je navukiye mu ka village ngo hari mw'inka n'intama n'abantu bake n'inzu zitatu, ngo sinarinzi ko umunsi umwe ngo nzoba umuntu wahatari ngo nkagera ngaha. Atava ngo umwigisha wanje ahora ambwira ngo kubera kutiga icongereza, ngo ndamubwira ngo monsieur je nacongereza nkeneye nshaka gukora amagato. Ico gihe muri Etats-Unis acavuga ngo mbwa cacongereza ngo yavuga ngo nari ndagikeneye ngo sinzi gukomunika n'aba bantu. Muravyumva? Uwo muntu twiko turamuraba ndanumva Ilana aradutse muhira akaraba televiziyo, nzabonye ngo wow, ariko Imana irarema kweri. Ngo none nk'ubu ngo ikimurema yarizi ngo wewe ndaguhaye kuba umupatisi. Ncambwira abantu turi kumwe ni ibi nivyo bita guhesha Imana icubahiro. Ndavuga ivyari n'ivyo akora bimupasiona, bitumye uwundi muntu amuraba akavuga ngo ariko Imana irarema. Rero nawe ndashaka kugira ngo ivy'ubwitonzi nibiki okay, ariko ndashaka kuvuga ngo uri sanse kuvamwo cyane abajeune ugwaruka please. Nukuri ntidukuriye kubimbwa, ntidukuriye guhera goyigoyi, ntidukuriye kuvuga ngo n'abarundi bose ngo niko bameze ngo oya. Turi sanse kuvamwo ico duteza kuvamwo ico twaremewe, abantu n'abatazi Imana baturabe bavuga ati ivyo ari vyo vyose uyu yaremwe n'Imana kabisa. Amina. Reka mpereze kuri iri jambo. Muri Matayo havuga ngo ntimumere nk'abapagani, ngo ntimwiyenkete ngo kuvyo muzorya, kuvyo muzonywa, kuvyo muzokwambara, siko ngo ntimumere nk'abapagani, ariko ngo mwebwe mwitwararika ubwami bw'Imana, ivyo bindi byose bizobakurikira. Amina. Tureke guhendana. Aho kantu nimwumva umengo nakagani. Kuko la vie de tous les jours ni inquiétude y'ivyo urya, yahuba, y'ivyo wambara, etc etc, yica abana bafungura, n'est-ce pas? Ugaca wibaza none how come Imana ishobora kubwira abantu ngo bareke kwiyenketa nk'abapagani kuri ivyo. Ngandabwiye ikintu kiga bene data, nuko mpwemu w'Imana w'indani muri mwebwe arazi ko uwo mpwemu w'Imana ni mwabidevelopa mukabidevelopa, umviriza bijya bintu byabwirizwa kubakurikira mu bisanzwe. Kandi ni wa develop ico kijanye na mpwemu w'Imana muri wewe, nibisigaye vyose bizogukurikira. Ariko bizogukurikira ni wari kuri developa vyakweri kweri ikijanye n'ijwi ry'Imana riri mu mutima wawe. Amina. Nimwaja muri série de prière icara mubazanye ngo wewe hari ijwi ryo mu mutima uhora wumva, we hari ijwi ry'Imana ukurikira. Hama tureke série de prière, tahi wanyu wibaza uti mbega jewe ndi muri iyi relation nukumarcha selon iyi relation, nukumarcha selon ici kirambira mu kwizera naho kidahuje n'ivyo ndiko ndabona, canke nasigaye ndi mwidini gusa ibikurikira vyose narabivuyemo kera. Ntube umugaratiya w'ikijuju ngube wahereye mu vy'impwemu, ariko ngo ubusigaye gusa mu vy'umubiri vyo mwishengero. Amina. Kandi ntube bajya abantu bise ngo nabinjyajya bavugisha Imana akanwa ku mitima yabo, siko bambe ku kanwa kabo gusa, ariko imitima yabo iri kure y'Imana. Ahubwo egera Imana, ugire relation n'Imana, urongogwe n'ico Imana iri kirakubwira, utwagwe n'ico Imana iri kirakutwaramwo, kugira ngo igushika naho yakugeneye twese tubibone, hama tubone icubahiro c'Imana mu buzima bwawe. Amen. Imana ibahezagire gose kadusenge. Amen. Reka dusenge, ariko numva umengo umuntu wese nasuzume mutima wiwe hamabwira Imana. Nimba uvuga Imana je sinzi watakariye mu nzira ndagaruka muri 1990 nta kibazo. Ikiguye ona ndabizi justement mugabo ndahari. Amina. Nimba uvuga jewe ndi mu ishengero ivyo vy'Imana ntavyo nigeze njamwo, yibwire, yivugishe, yibwire uti à partir d'aujourd'hui je nawe reka twegerane. Siko nimba hari naho uyitinya yibwire uti jewe ndagutinya ngaha muga tugendane. Amina. Kadusenga Imana.
Mana urakoze, uri mwiza, uraryoshe kandi ugira neza. Mana uri Imana nziza, uri Imana y'ubushobozi vya kweri kweri atari ivyo kubesha Mana. Mana urahindura ubuzima bwacu, uratransforma ubuzima bwacu. Mana uri capable yo gukiza Mana. Naho abantu baba barahuye n'ivyago bimeze gute Mana, naho baba barahemukiwe birenze, naho baba barahuye n'ababasambura mu buryo butandukanye Mana, naho abantu baba bariciwe Mana, naho abantu baba barahuye n'ibintu bimeze gutega Mana, guhura navyo ni kimwe, guhura nawe ni kindi kirengeye vyose Mana. Uri capable yo gucrea ibintu vyiza indani muri twebwe Mana. Uri capable yo gucrea la paix, amahoro ya kweri kweri Mana. Uri capable yo gucrea umunezero wa kweri kweri muri twebwe Mana. Mpwemu yera uba muri twebwe, utekeye muri wewe ayo mahoro, uwo munezero, ugo rukundo turabifise, biri muri twebwe Mana. Si ivyo gusa, n'ibivyo mu buryo buboneka Mana. Mana nta kagwara na kamwe kari censé kuresista à la présence de Dieu mu mibiri yacu Mana. Ata vyinshi ata birefu tugize, juste kuba muri présence yawe, juste kumva ico uriko uravuga, juste kuba dirigé par toi Mana, kurongorwa na wewe Mana, vyodukiza ingwara n'abahinga no hanze atanumwe aramenya gukiza Mana. Mana uri capable kuduha amagara meza, uri capable kuduha imibiri myiza Mana. Si ivyo vyonyene, n'ivyo mw'isi ifatika Mana, nta na kimwe kitari censé kudukurikira Mana. Nta cangombwa, nta gikenewe na kimwe ku buzima bwacu kitari censé kudukurikira Mana, igihe tukugize munini muri twebwe, igihe ari wewe wuzuye, igihe udeborda Mana, nta na kimwe utoduha Mana. Mana mwizina rya Yesu ndasenze, mvuga ngo nkuko ijambo ryawe ribivugaga Mana, nyiganyiza ikintu cose kitava kuri wewe mw'ishengero no mu buzima bw'abantu bawe Mana. Ikitakuva ko cose gisambuke, ico twakuye ahandi hose atari kuri wewe Mana, gisambure Mana. Mana ibiduhenda, ibiduha kuba muri illusion, ibitugira abanyedini ariko ugasanga ntituri abanyamwuka Mana. Mana ndasenze ngo uduhe ku bwoko bwawe kuba spirituel Mana, ubwoko bwawe gushira hejuru ivy'impwemu Mana, ubwoko bwawe guserura ubugingo busagutse washize indani muri bo Mana, ubwoko bwawe kubishira habona ngo tubiprofite twese Mana. Mana turanze gupfa goyigoyi nk'abandi bose Mana. Mana turanze kuba abantu b'imico myiza gusa no kwitonda ariko atabushobozi buri mu buzima bwabo Mana. Si ukubiri Mana, si ukuvyitwa, siko bimeze, siko wabiremeye oya Mana. Nimba ijambo ubushobozi ribaho, nta handi riri hanze yawe Mana. Reka ubushobozi bwawe bube manifeste mu buzima bw'abana bawe, reka ubushobozi bwawe bwiyerekane, reka bagendere mu bitangaza Mana, reka bagendere mu kuba transforme Mana, reka bagendere mu gukira, mu kubohoka Mana. Mana reka ubwoko bwawe buve muri depression Mana, n'utundi tuntu twose dupfuye nabi Mana, ariko tuvive la joie, tuvive la paix Mana. Apana kuri twebwe gusa, ariko reka bisesekare nk'uko ijambo ryawe rivuga, bideborde, tuvyandukiza aho tuba, tuvyandukiza abiwacu Mana, reka tuvyandukiza abadukikuje Mana, maze ta gloire ibe manifeste, ivyiza biboneke bija habona Mana. Reka tuvive agakiza ka kweri kweri Mana, nk'uko ijambo ryawe rivuga Mana. Mana ushoboze umuntu wese muri kino kibanza n'abadukurikirana kuri internet Mana, umwe wese ahaza kuba ariko arisuzuma, ahaza kugira uwo mwanya wa introspection, ahaza kugira umwanya wo kuraba muri we vy'ukuri nimba ari Imana canke ari ishengero gusa canke ari idini gusa Mana. Ndaseze ngo muri uwo mwanya ubane nabo, ubamurikire, ubereka iswa atajyabaye, ubereka aho bihendera Mana, ubereka ivya kweri, ubamurikire Mana, ushire umuco wawe kuri bizima Mana, bashoboze kubikurikira Mana, kugira ngo guhera iki gihe n'ikizokurikira cose Mana, ntidusubire kubaho n'importe comment, ariko tubeho selon ta puissance, selon ton esprit Seigneur. Urakoze Mana, nuhabwa icubahiro muri vyose, imizina rya Yesu tugusenze, amen.